Нываивад ӕнӕбын дуне у, бирӕ сты йӕ архайджытӕ, алчидӕр сӕ йӕхирдыгонау ӕмбары цард, ӕрдзы аивдзинад, ме ӕвдисы йе сфӕлдыстады ӕмбӕлон фадӕттӕй пайдагӕнгӕйӕ. Налӕвӕрды хъайтар дӕр курдиатджын гоймаг Цхуырбаты Тамерланы нываивады ӕнӕбын дуне йӕхимӕ рагӕй фӕстӕмӕ ӕлвӕста ӕмӕ дзы фыццаг къахдзӕфтӕ саразгӕйӕ рахизын йӕ бон нал ссис. Нывкӕнынад адӕймагӕй домы сусӕгдзинад, бӕрӕгдзинад, фантази. Уыдон дзы куы нӕ уой, уӕд ныв аивмӕ цымыдисон нӕ рацӕуы, фыста йӕ рӕстӕджы французаг нывгӕнӕг Эдгар Дега. Ацы ныхӕстӕ цыма Цхуырбаты Тамерланыл фыст уыдысты. Курдиатджын нывгӕнӕгӕн ис хъӕздыг фантази, бирӕ кусы йӕхиуыл, архайы ногдзинӕдтӕ бахӕссын йӕ куыстытӕм, мӕн ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Сывӕллон сыгъдӕгдӕр вӕййын бод, алы хатт дӕр. Ола биростӕ кӕулоша уымӕй. Мӕ сывӕллон алы хатт дӕр сыгъдӕгдӕр зӕрдӕ ныв кӕны, мӕ йӕ сыгъдӕг зӕрдӕ рохӕссын боды йӕ аивады мидӕг. Аивад дӕр ӕй ма схонӕм, фӕлӕ шӕвӕны шӕ хъуыды кӕны мӕ йын ше шӕвы хӕви аразы. Евӕдӕй куыст шыди, куыст дӕр ӕй ма схонӕм. Уый куыст нӕу мӕ хъазыди адӕймаг. Гыццыл сывӕллон хъазы, къарандастӕй хъазы, краскатӕй хъазы, игрушкатӕй алцӕмӕй дӕр, нӕ? Мӕ та хъазыдтӕн ныв кӕнынӕй. Мӕ хъазгӕ хъазын дӕ йӕ фӕдыл кӕнӕ, кӕнӕ, кӕнӕ азтӕ сӕвӕн пунджаз мыл ссыдис, хъуыдыйӕ кӕнӕм мӕ арӕх ныв кодта. Алыхуызон сӕрдты, сӕрӕгойты, ӕрдзы. Скъолайы та мын цыппӕрӕм къласӕй уыдис Марья Семеновна Сивкъотӕй. Мӕ мын ӕй тынг уарзын кодта аивады. Алы хатт дӕр мын ныфс ӕвӕрдта, дӕуӕй, дам, стыр нывгӕнӕг росӕвджынимӕ, дам, дӕхиуыл кусмӕ, дам, рӕзай. Гыццыл шыдӕр дӕбис мидӕгӕй нӕ, шыдӕр афтӕ ӕрдзӕй дын шыдӕр талант радта, шыдӕр мӕ дын ӕй чидӕр уыны, дохуыргӕнӕг дын ӕй уыны, мӕ дын ӕй уынын кӕны, цӕмӕй йыл кусай, цӕмӕй йыл рӕзай, цӕмӕй йыл архайай. Мӕ хӕусы адӕймаг уыди мӕнӕн афтӕ. Молы гыццыл хохыл дӕр мын кодта шин. Те уыдис детская художественная школа, Бугири уыдис, ӕз уырдӕм фӕсыдтӕн. Хӕусы рӕстӕджы бауӕм Кокойты Василий Николаевич дӕр уым уыди, бирӕ чидӕртӕ уыди, афтӕ мӕнӕ ерынтӕккӕ нал сты мӕгуыр, асадысты сӕ фылдӕр. Стӕй та Тугъанты Махарбегы номыл училищемӕ бацыдтӕн, споразум фӕчахуыр кодтон. Ӕмӕ мӕ сӕрды мидӕг хафтӕ уыдис, мӕ никуы фӕфӕсмон кодтон мӕ аивады фӕндагыл сӕнайы тыххӕй. Афтӕ хъуыды кӕнын байдайын, херын, допустим, стыр горӕты адӕймаг сӕрдис. Херын Мӕскуыйы хуызӕн горӕт кӕнӕ Нью-Йоркы, уӕд ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕн фылдӕр фадӕттӕ уыдаид, цӕмӕй райхалон дӕргъуызон. Фӕлӕ уый дӕр раст нӕу мӕнмӕ. Сӕрд йӕхуыдтӕг ӕвӕццӕгӕн зӕнджындӕр у. Мӕ зонын байдайы, чи кӕм хъуамӕ райгуыра ӕмӕ кӕм хъуамӕ сӕра. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, стырдӕр горӕты куы райгуырдаин кӕнӕ ӕндӕр бӕстӕйы куы райгуырдаин, уӕд хуыздӕр уыдаид. Ӕвӕццӕгӕн сӕрды мидӕг кӕм хъӕуын байдайы, адӕймаг хӕм райгуырын байдайы. Мӕ хӕм хӕст кӕнын байдайы, шеянис йӕ сӕрды мидӕг шы хъуамӕ хӕст кӕна ӕмӕ шы хъуамӕ араза, хӕудон хӕм ӕххӕст кӕнын байдайы. Ахуыргӕнджытӕм ис иу скульптор Кокойты Василий Николаевич. Дзӕбӕх скульптор уыдис, хорз адӕймаг уыдис. Ӕмӕ мын уый дӕр мӕ куыд студент, афтӕ мын бирӕ бамбарын кодта. Ерын уыдиджы Хазби Леонтьевич Зассетӕй. Уый дӕр мыхуыргӕнӕг уыдис. Афтӕ Гуысмӕзты Петя дӕр йӕ рӕстӕджы мыхуыр, имамид мыхуыргӕнӕг уыди. Уыди ма нын Догузов ахуыргӕнӕг, фронтовик. Аивады фӕндагыл мын бирӕ хорз нывгӕнджытӕ, бирӕ хорз адӕм фембӕлдис. Мӕнӕ кӕй не рхъуыды кодтон, уыдон мын бахатыр кӕнӕд. Ӕз кӕйонг мӕ бон райсын уыди, хӕйонг райстон, хорз адӕмтӕ уыди, мӕ бирӕ хорз ахуыргӕнджытыл фембӕлдтӕн. Амонгӕ дӕр хорз кодтой. Иууылдӕр практически академический скъолатимӕ уыдысты. Чи Питеры, чи Тбилисы, чи кӕм, иууылдӕр уыдысты с высшим образованием, академическим образованием. Мӕ сам школа дзӕбӕх уыди. Херен офтӕ куы сисӕм, уӕд Цхинвалское художественное училище нывгӕнӕндон такӕдон уыдысты, хӕудоны фыццаг сами уӕлдӕр, сегасӕй уӕлдӕр редкӕс у, офтӕ уровень фыццаг тройкӕйы уыдысты. Академимӕ фӕндыди, цӕмӕй сахуыр кодтаин. Фӕлӕ фӕракӕс-бакӕс кодтон, нӕ офтӕ зӕгъӕм стыр хъӕзныг уыдысты мӕ мадмӕ мӕ фыд. Мӕгуыр дӕр нӕ уыдыстӕм, хормаг никуы уыдыстӕм. Пасул сух дӕр нӕ уыдыстӕм. Къӕвда дӕр нӕ уарыди. Мӕ сӕ нӕ тыххӕй стыр бузныг. Сӕ хъомылдзинады тыххӕй сӕ стыр бузныг, сӕ уарзондзинады тыххӕй сӕ стыр бузныг, фӕлӕ сын кастӕн сӕ уавӕрмӕ мӕ сын уыйас уавӕртӕ нӕ уыдис, ӕмӕ ма ноджы иу студенты дарой ӕмӕ йӕ алы дӕр сӕрвитой уӕлӕ Петербургмӕ кӕннод кӕдӕм фӕндӕр. Мӕ хӕуи тыххӕй мӕ бон нӕ баци мӕ дарддӕр ацӕуынмӕ сахуыр кӕнын. Ныййарджытӕ адӕймагӕн сты, куыд цъиуӕн дыууӕ базыр, афтӕ. Уыдон сты ныфс, тыхдӕттӕг мӕ сомбон. Мӕ кӕд Тамерланы фыды тынгдӕр нӕ фӕндыд, цӕмӕй йӕ фырт аивадимӕ йӕ цард бабӕтта, уӕддӕр ӕй нӕ къуылымпы кодта. Афтӕмӕй сабыргай ӕрыгон нывгӕнӕг иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ хизгӕйӕ иста фӕлтӕрддзинад, зын, фӕлӕ мидисджын профессийы. Бузныг мӕ ныййарджытӕн, зӕгъын, нӕхи ирон адӕм куыд сты, ахӕм адӕм уыдысты. Хосы бӕстыл уыдон дӕр фыдӕбон кодтой, архайдтой. Ӕз хос фӕндаг куы ӕвзӕрстон, мос фӕндагыл куы сыдтӕн, уӕд рост куы зӕгъа, уӕдӕй хотгӕ дӕр нӕ кодтой, сыджы къомӕ расӕумӕ, сыуамӕ куыд уыджени. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр дзӕбӕх ныв кодта, фӕлӕ ус фӕндагыл нӕ сыдис. Нӕ мадӕн та бирӕ рӕсугъд куыстытӕ федтон. Ӕз къултыл-иу сӕ кодтой ахӕм ковёртӕ, сагтимӕ, ӕмӕ дӕр стеджы уыди цветнойтӕ дӕр. Ӕмӕ ахӕм цвет спод бирот кӕна, уый тыххӕй дын хъуамӕ ӕрдзӕй цыдӕр хатӕнзинӕдтӕ уа. Адӕймаг йӕ фӕндаг куы взары, уӕд йӕ алыварс чи, уыдонӕн аргъ кӕнын йӕ фӕндагӕн. Мӕ уый тыххӕй мӕ джиздоргӕ ничи бакодта. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕ сӕ тынг фӕндыди мӕ нывгӕнӕг суыдаин, уый дӕр раст зӕгъӕн нӕу. Аивады мидӕг йӕ сегасӕй стырдӕр шинжинотчы схӕссы, уый дын ӕз зӕгъон, йӕ схонӕм афтӕ поиск. Афтӕ куы агурай, нӕуӕг жинотчы куы агурай, мӕ нӕуӕг фӕндагыл куы къахсӕф кӕнай, мӕ нӕуӕг цыдӕртӕ куы аразай, куы хъуыды кӕнай, уӕд хӕуиу куыд мӕнӕ алы къахсӕф дӕр дын у ног хабар, мӕ дынед нӕ хӕссы. Мӕнӕ скъука кӕй хонын, афтӕ ӕнкъарджинад уый дын нӕ хӕссы. Мӕ нӕуӕгӕй нӕуӕг жинот куы агурай, уӕд чы никуы фӕллайыс. Фӕлӕ афтӕ абон иу сарӕзтай, мӕ та сом дӕр хӕуи нӕуӕгӕй повторяться кӕны, уымӕй адӕймаг тынг фӕллайы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ исты куы, ну, хӕуи хуыйны ремесло. Мӕ ремеслойы адӕймаг тынг фӕллайы. Ну, ӕз ӕй мӕхицӕн дзурын. Нӕуӕг жинот мын куы нисы, ӕмӕ нӕуӕг жинот куы нагурон, уӕд мӕ нӕ хъӕуы. Уӕд чы шинжинот нӕй. Уӕд ӕй ныууадздзынӕн. Мӕ нӕдӕр дзы йӕ материалный часть мӕ хъӕуы, нӕдӕр мӕ йӕ хъӕздыг жинот хъӕуы, нӕдӕр мӕ уӕд ницы хъӕуы. Уӕд ӕндӕр куыст ссардзӕн, ӕндӕр искуыдӕм ацӕудзӕн. Аивады мидӕг алкӕцы нывгӕнӕг дӕр йӕ темперамент йӕ куысты вӕры. Ӕмӕ хӕусы темперамент хуыйны почерк. Ӕмӕ Йӕхӕмӕ гӕсгӕ алыхатт дӕр иннӕтӕй рахицӕн кӕнджынӕ. Мӕ мӕнӕн дӕр вӕччӕ мӕ куыстытӕ базонджын. Афтӕ зӕгъон ма ӕрмӕст иу направлени систон, мӕ хӕус направлени кусын, афтӕ дӕр нӕй зӕгъӕн у, ӕмӕ алыхатт дӕр лӕги агурыны ногдзинады мидӕг. Ис нывгӕнджытӕ зонын, ӕз ӕрмӕстдӕр мӕнӕ иу рамкъатӕ сӕхи бакӕнын байдайынц, мӕ иу рамкъайы мидӕг сӕвынц, цӕмӕй сӕ мачи макӕимӕ схӕццӕ кӕна, мӕ хӕусы рамкъайы мидӕг сӕрынц. Саразыс, уый уарзыс. Ӕмӕ дын хӕуи дӕтты стимул, хӕуи дын дӕтты муза. Ногдзинад агурын, хӕуи йӕхуыдтӕг у нӕхъӕнӕй дӕр муза. Мӕнӕ хӕдон сты куыд къӕпхӕнтӕ, афтӕ ступенькӕтӕ, афтӕ уосины къӕпхӕнтӕ, нӕ? Мӕ сыл сӕвыс, сӕвыс, мӕ мӕ хӕум та сӕвыджени. Мӕ сте уый куы саразай, мӕ уым та сӕвыджен, уый та сӕвыджен, мӕ дӕ фӕдыл кӕны, мӕ хӕусы азард. Хӕуи дӕтты стыр шинжинад адӕймагӕн, мӕ дӕ хӕуи йӕ фӕдыл кӕны. Ӕрдзы уарзын кусыныл. Ӕмӕ нӕ кӕрон у. Цы нӕ кӕрон гениалный нывгӕнӕг уа, уӕддӕр ӕрдз цы сараза, уый нывгӕнӕг никуы сараздзӕни. Гӕнӕн имӕ тынг рӕсугъд сныв кӕна, тынг рӕсугъдӕй сараза, фӕлӕ ӕрдз удгас у. Ӕрдз у, это живая природа, шард удгас у, нӕ? Мӕ хосты цы мӕ идыл дур цы скъахай кӕнут, хъӕдырмӕг кӕнут, скульптура саразай кӕнут, картина ныффыссай. В любом случае, уый у подражание природе, уый у имитация. Ӕмӕ уый нӕй гӕнӕн мӕ ӕрдзӕй рӕсугъддӕр уа. Фӕлӕ архайын цӕмӕй ӕз дӕр ӕрдзмӕ ӕмсӕр суон ӕрдзимӕ ӕмӕ йӕ бамбарон йӕ рӕсугъддзинӕдтӕ. Уымӕн куыд удгас сты, афтӕ нӕй гӕнӕн мӕ мӕнӕн дӕр мӕ холстыл удгас уой мӕ куыстытӕ. Ӕцӕгӕр ахӕм нывгӕнӕг нӕй, мӕ алыварс ссӕуы уыдон ууыл ма ндавой. Ахӕм адӕймаг нӕй, ӕмӕ сыран сӕрыс уым дыл ма саныдзӕва мӕ уыдоны хуызӕн ма райсай, уыдонӕй ма райсай. Мӕ ортӕ фӕстаг нӕуӕг история кӕсунӕй ӕви куы бакӕса, иуылдӕр схуызӕн уавӕртӕ уыдыстӕм, уыдон иуылдӕр дзӕбӕх зонӕм, алчидӕр нӕ. Фӕнды дӕ рӕсугъддзинад аразынмӕ фехъуыстай, де ввахс ӕмбалы дын амардтой, стӕй та уым хъӕу басыгътой, стӕй та уым ӕрбабырстой, стӕй та уым ӕхсӕв дӕ сывӕллӕттимӕ нӕхъӕн Ирыстоны сми кӕнджын ӕви нӕ зоныс, нӕ зоныс, зофт сом сывыджын уымӕн ницы зоныс. Алыхатт дӕр хӕусы состани дӕ ӕмӕ хӕусы ӕндӕвджинад куыннӕ адӕймаг куыннӕ сфӕхтис хӕус хабары мидӕг мӕджы куыннӕ фӕфыдӕбон кодта мӕджы куыннӕ алыхуызон хабар дӕр куыннӕ федтон мӕ мыл куыннӕ бандӕвта, уӕдӕ куыд ассард афтӕ у мӕ ӕз дӕр адӕймаг дӕн. Мӕ сфӕнды нывгӕнӕг уай, сфӕнды поэт уай, уӕддӕр мӕ сфӕнды музыкант уай, сфӕнды аивадхӕссӕг уай, уӕддӕр адӕймаг хӕус фӕндӕгтыл сӕ алчидӕр нӕ. Мӕ алыварс чи алкӕуыл дӕр ӕндавы, мӕныл дӕр ӕндавы. Мах хом Хуссар Ирыстоны нывгӕнджытӕ уартӕ 89 азӕй фӕстӕмӕ афтӕ куы сисай, уӕд уыдыстӕм иууылдӕр на грани выживания. Иууылдӕр постоянно уыдыстӕм на грани выживания. Иууылдӕр кодтам дӕ бинонтӕ сӕмӕй фӕдарай, къӕбӕр сӕмӕй бакусай, кӕрзын шы бахӕрын кӕнай дӕ сывӕллӕттӕн, дӕхицӕн. Уыд мӕ ма дӕм ноджы бырсынч ӕмӕ куыд бахъахъхъӕнай дӕ бинонтӕ дӕр мӕ, додамӕ дӕр мӕ, дӕ Ирыстоны дӕр, иууылдӕр хӕусы хъысмӕт ӕмӕ хӕус хабарылтӕ росыздӕм мах дӕр. Хой мӕ Ирыстон хӕусасты. Мӕ мӕнӕ хой Фӕстийӕ горӕт Сужы мӕнӕ хойы. Ӕмӕ мад йӕ сывӕллӕттимӕ фӕлизы, ӕмбӕхсы сӕ, хъахъхъӕны сӕ. Мӕнӕ хом дӕр джарыс чувствоваться кӕны. Ой дӕр мӕ фыццаг куыстӕй сӕ иу. Мӕнӕ хӕви. Сотворение мира. Шоу мод фед. Моды дӕр замешат кӕны, фыды дӕр замешат кӕны. Модӕй постон ӕхсӕн агуры хусвӕллун. Алчидӕр фӕды базарун вайы дӕр сывӕллуну. Мӕ постон агуры ӕхсӕн йӕ моды дӕр, мӕ фыды дӕр. Ахуыр куы кодтам, уӕд иу курс дӕлдӕр уыдис, мӕнӕй уырдыг йӕ зыдтам, стӕй практикӕйы Ленинграды куы ссыдыстӕм, уым ноджы схӕлӕрттӕ стӕм. Фӕлӕ иуыл тынгдӕр афтӕ баиу стӕм мӕнӕ 90-ты годтӕй фӕстӕмӕ. Мӕнӕ уыцы ӕвзӕр хабӕрттӕ куыд ис, уӕды рӕстӕгӕй мӕ ма стӕй 92 годӕй фӕстӕмӕ ныв кӕнын полностью райдыдтам. Мӕ уыдыстӕм сыхӕгтӕ, не хсӕн уыдис двор, мӕхгӕнгӕ дӕр не скодтам. Мӕ Тамерлан афтӕ куыд ам смӕсты, мӕ там двор рахкӕнджынӕн. De tadam куы свӕсты, тадам двор дохкӕн. Мӕ афтӕ. Тынг цымыдисӕй райдыдтам ныв кӕнын, творчество. Кӕй зӕгъын ӕй бирӕ цыдӕртӕ нӕ фаг кодта, кӕм краска нӕ фаг кодта, кӕй зӕгъын ӕй мӕн афтӕ хӕрд дӕр нӕ фаг кодта бинонтӕн. Райдыдта нӕ уымӕ фыццаг ахӕм йӕ куыстытӕ уыдысты талынг ахӕм. Нӕ фаг кодта воздух, фӕлӕ цъусгай-цъусгай нӕ ахӕм рывок куы вӕмбайд, ахӕм стартовый еден уыдис ахӕм мӕнӕ стайру афтӕ рывок сарӕзта. Ӕмӕ йӕ нывтӕй тынг дард ацыди, куыд философский куыстытӕ, афтӕ ноджы цветы мидӕг дӕр тынг йӕхи раргом кодта, рухс воздухы сӕ фӕзынди, рухс фылдӕр. Талынг тонтӕй ахызтис размӕ. Вот. Стӕй ма ноджы хъӕдӕй дӕр куыста. Хъӕдӕйӕн ис тынг хорз куыстытӕ, тынг хорз. Бирӕ хӕттыты мӕхи дӕр фӕндыд уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕз дӕр, фӕлӕ дын ӕй алкӕмӕн Хуыцау нӕ радта. Мӕ Тамерланӕн та радта Хуыцау, сӕм форма чувствовать кӕны, скульптурӕ дӕр дзӕбӕх, дӕр иу иннӕ. Вот. Мӕн тынг цымыдисон куыстытӕ ис хъӕдӕй дӕр. Шадисы куы куыста, уӕддӕр бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ сарӕзта. Мӕн асыгъагъуыстыл бирӕ тыхтӕ бахарз кодта. Равдыстытӕ дӕр бантысти, уый Мӕскуыты, Сухумты, уартӕ Къримты. В бирӕ Зӕвджыхъӕуы дӕр. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын, 60 лет Союза художников Южной Осетии куы сыххӕсти, уӕд фале стыр равдыст равдыстам. Уый дӕр ӕз мӕ Тамерлан сорганизовать кодта. Вот. Мӕнӕ Ӕлборты Ирбег председатель уыдис. Уымӕ иу сӕр лӕудӕй ӕз мӕ Тамерланӕн дзӕбӕх баххуыс кодтам. Вот. У тынг добрый адӕймаг. Куыд ӕмбал, афтӕ у тынг порядочный. Нӕ иттӕм нӕ афтӕ рода фӕсайа, открытый у хъуыддӕгты мидӕг. 90-е годы я одному Санохъоты Славик уыдис председатель Союза художников. Ол фыццаг уырдӕм уымӕ бахастон мӕ куыстытӕ. Ӕмӕ хиадӕй фӕстӕмӕ райдыдтон хайад исын равдыстыты. Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты Цӕдисы кӕсы хонӕм, хӕуым хиадӕй фӕстӕмӕ иу равдыст никуы уыди, кӕсы ран ӕз хайад нӕ истон. Групповой-тӕ дӕр нын уыди. Иу дыууӕ адӕймаг, ӕртӕ адӕймаг иумӕ иу равдыстытӕ сарӕзтам. Ам дӕр иумӕ равдыстыты хайад истон Зӕуджыхъӕу, Мӕскуы, Крым, Абхаз. Мӕ нывтӕ бирӕ-бирӕ адӕмты къухы сты, мӕ бирӕ хӕдзӕртты, мӕ бирӕ рӕтты частный коллекцияджы ис, Государственный музейтӕ дӕр ис. Ӕрмӕст график ӕмӕ йӕ фӕдыл нӕ хаста. Графический вӕййын боде проекттӕ. Мӕ хӕусы проекттӕ, разный-разный проекттӕ вӕййын боде. Налавӕрды хъайтар бинонты амондӕй дӕр хайджын у. Райгонд у йӕ цардӕмбал мӕ дыууӕ хъӕбулӕй. Уыдонӕн йӕ цардвӕндаг ноджы фӕаивдӕр мӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой. Дыууӕ чызг мын ис, дыууӕ рӕсугъд чызг. Ӕмӕ Дыууӕтӕн дӕр уже диссаджы сывӕллӕттӕ ис. Мӕ сывӕллӕттӕ сты дӕ кӕсты, уымӕн мӕ дедушка ӕмӕ бабушка сӕ сывӕллӕтты сывӕллӕтты нымайын сӕхи сывӕллӕттыл. Уымӕн мӕ уыдон сты дӕ продолжение. Дӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ дӕр сты, куыд дӕхи сывӕллӕттӕ, мӕ сӕ нисӕмӕй хицӕн кӕныс. Ме афтӕ куы сисон, уӕд мын уже ӕхсӕз сты. Мӕ чызджытӕ та хом нӕхимӕ фесты Цхинвалское художественное училище дыууӕтӕ дӕр. Мӕ фолия университеты факультет ис факультет искусства. Мӕ дыууӕтӕ дӕр хӕум сахуыр кодтой мӕ хӕудон фесты. Фӕлӕ сылгоймагӕн йӕ сегасӕй стырдӕр произведение искусства у сывӕллон. Ӕмӕ шордофтӕ мӕ сӕ ирнтӕккӕ хъомыл кӕнынч, мӕ сын фадат нӕй, цӕмӕй аивадыл кусой мӕ ныв кӕной. Ӕз тӕхмини куы кодтон, цӕмӕй мӕнӕ аивады фӕндагыл ацӕуой. Наоборот сын зыдтон, зын у, куынӕ кӕдӕй уарзыс, уый ӕндӕр хабар у. Кӕд дӕм ис талант, уый дӕр ӕндӕр хабар у. Кӕдӕй уарзыс мӕ дӕ фӕндийӕ. Зын фӕндаг у, ӕнцон фӕндаг нӕ, уымӕн мӕ цыппар къуымы мидӕг дӕ ӕмӕ куыд ахӕстоны дӕхи бакӕнай сӕрды мидӕг хафтӕ ӕмӕ архайыс хаусы цыппар къуымы мидӕг. Мӕ ӕнцон сӕрд нӕу, ӕнцон фӕндаг нӕу. Мӕ зӕн ахъуыды кӕнут. Нӕ уарзын ӕй, нӕ уарзын иу дӕр афтӕ, иннӕ дӕр афтӕ, разуа афтӕ фӕнды, уӕд уӕ фӕндаг ӕз никуы сӕхгӕнджын. Ӕмӕ мӕнӕн куыд фыд хафтӕ мӕ бон цы уыди, уый сын ӕххуыс кодтон, цӕмӕй сӕ фӕндагыл сыдаиккой мӕ сӕ фӕндагыл сӕуой. Мӕ херын нывгӕнджытӕ суыдзысты, ӕви не суыдзысты, ӕви ӕсты, ӕви уый та уже сӕхи хабар у. Стыр бузныг журын уымӕн дӕр, фӕлӕ мӕ джиздоргӕ дӕр никуы бакодта. Мӕ сегасӕй разӕнгарддӕр у хӕви. Сӕрды дӕ адӕймаг, ну, дӕ бӕсты не сныв кӕнджыни, нӕ? Уӕд уый дӕу куыст нӕу. Мӕ дӕ джиздоргӕ куы нӕ кӕна, ӕмӕ уӕд хӕви хос нӕ Вот уымӕй хуыздӕр ницы ис, ӕз афтӕ нымайын. Кокойтӕй у Елена хуыйны. Театры кусын афтӕ уырыссагӕй 96 азӕй фӕстӕмӕ кусын художник постановщикӕй. Уӕд мӕ ӕвӕццӕгӕн иу 10 ӕмӕ 20 спектаклмӕ ӕввахс кӕнынц. Пъеса бафӕрсын байдайын ӕмӕ мӕ хъуыды рахӕссын байдайын холстмӕ, гӕххӕтмӕ. Ӕмӕ фенын кӕнын, куыд хъуамӕ уа мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ едимӕ режиссеримӕ иумӕ кусгӕ, куыд хъуамӕ уа спектаклмӕ, цы хуызы хъуамӕ уа сцена. Ӕмӕ фӕкусын байдайын, сосрӕстӕгмӕ бачахсын байдайын бирӕ хатт мӕйтӕ дӕр, бирӕ хатт цъус дӕр, фӕлӕ срӕстӕг бачахсын байдайын, хӕви саразын байдайын, мӕ иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатт афтӕ. Сте йӕ худсовет куы райсын байдайы, театры худсовет, сӕ зӕрдӕм фӕсыди мӕ райста, режиссерӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, худсоветӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, уӕд сыл ӕз ныффыссын размертӕ. Шы декорациятӕ, кӕцытӕ шы размертӕ сты, шы материалтӕй хъуамӕ уой, куыд хъуамӕ уой арӕзт, шы фактурӕйӕн хъуамӕ уа, шы цӕмӕй сценӕйыл бада ма гӕпп кӕна ма дӕр иуырдӕм, ма дӕр иннӕрдӕм, мӕ зрительмӕ дӕр хорз зына мӕ. Стӕй уый фӕстӕ лӕвӕрд ссӕуын байдайы, уым дарддӕр ис зав по постановочной части хӕуырдӕм. Ӕмӕ дарддӕр уый кусӕн кӕны, ӕмӕ дӕр мӕ хъус дарын архайын семӕ, цӕмӕй мӕ кӕронмӕ куы бахӕццӕ вӕййын байдайы, уӕддӕй райсын байдайынц спектаклы арӕзт ссӕуын байдайы, стӕй премьера вӕййын байдайы ӕмӕ адӕм фенын байдайынц. Мӕ иу премьера, иу спектакль нымад цӕуы уырысы закъӕттӕм гӕсгӕ, куыд персоналон равдыст художникӕн афтӕ. Сӕрдӕн ӕз аргъ кӕнын. Ӕмӕ йын аргъ кӕнын Алкӕцы ирон афтӕ хуыйны, алкӕцы уысмӕн дӕр, алкӕцы секундӕн дӕр. Кӕй сӕрын хӕуи тыххӕй бузныг ӕссардам, бузныг молварс ахӕм адӕм кӕй. Бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ис Цхуырбаты Тамерланӕн, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, цӕмӕй райгонд уа йӕ цардӕй, йӕ куыстӕй, мӕ йӕ алыварс уӕвӕг адӕмӕй дӕр.